May salaing iti droga iti rumrumor arason iti panakapapatay ni Roger Cariaga I. Aquino. 40-40 tawen na nga agnay iti pagpartyan iti syudad iti Bigan. Agarup alas 12:30 iti napalabas nga aldaw. Ti biktima ni Cariaga ken ti live-in partner na ani Violeta. Kadwada iti inem atawen na nga anak da. Ket nagkapuda iti Regional Trial Court Branch 21 para iti preliminary case iti biktima. Ang naglabsing iti Republic Act 9165 wenno illegal a droga kontra ken kuana. Kabayatan nga baybay-bayan da iti dalan nga agawid iti pagtainganda nga nakalugan iti chapchap iti agpalawd nga direksyon iti General Luna Street iti nasao nga syudad. Ditan nga imabay dagiti saan pay namuan a masuspetsa nga nakalugan iti motorsiklo ket kella at lata na pinaltugan dan iti biktima. Iti manindua adaras a nakatirwan iti ulo ken tenged ni Cariaga. Iti mapapati a kalibre 45 basar iti narekubre a 2 a kapsula ken buli. Nagsagrapmet iti kabkabalay ni Cariaga iti donor iti akin kanawan a tumeng ken na donor ti akin kanawan a rupa ti anak da. Ti panakipatpatang iti press corps ken ni Police Superintendent Elpidio Nartates, Chief of Police iti nadakamat a syudad. Dagay may nga shooting incident nga napasamak iti Kalman oras iti alas 12:30. May daytoy biktima ket kadwana iti common law wife na ken iti anak na nga babae nakasakay dati motorcycle ket bigla meten nga adda imasidig kinyada nga nakamotor met riding in tandem ket dagay nakasakay ginukod ket iso iti pimaltuog dagay biktima. Segun pa'y tinasaong opisyal na aramid pa iti pinagsukimat iti pagtaingan ni Cariaga iti nagkalkalabes gapu iti droga. Ada kikitaan mi nga ang gulo umuna ket posible nga dagiti gun for hire ken may kadwa ket baka dagiti daddo mga kakadwana ket tagamin daytoy biktima ket dating drug personalities ken adda dagiti naisamsampa kanya na kaso kung may panggap iti may parit nga agas baka kitami nga motibo na pay ket adda unsettled business na dagiti daddo mga kadwana dati. Naibagapin ni Police Superintendent Nartates deto iti may kadwan a panangpaltog da iti biktiman kalpasan ti 5 nga tawen ket napaltugan man ni Cariagan ngem nakalasat ti pinangtambang da. Ti barangay opisyales ken barangay captain di barangay da ket imbagada so dati nang ibaga ket nasimpeten da ito nga tao so nga adadalan mi da ito nga anggulo baka di amaken dagiti dati nga kakadwana gapu garuta nagbaliwen baka ibagadan toke di nga sona iti mangitip wenno mangitip ti information iti da kami nga manakabigay iti panakatiluda. Pinasinggidan pa iti opisyal nga ti biktima ket maysa iso na dagiti watchlist iti PNP drug personalities. Ipasigurado kinyayo kaabsat nga awan iti kinagpaisona wenno partisipasyon iti kaming iti manakabagi ti lenteg da kami ket kami nga trabaho dayta ta respetaran mi iti ti rights iti tunggal maysa. Ti panagipatpatangmet iti press corps ken ti kabkabalay na ti biktima nasa una nga nasorok at 3 a tawen nga saanan nga dakdakamaten iti aglako iti maiparit nga agas. Nasa una pay nga uray damagen kadagiti karuba iti biktima no anya iti makunada. Kinunana pay adakkel iti nagbalbaliwan iti biktima. Para iti press corps, Ryan Pardo.